Асланбек? Братан, къонах ву Асланбек. Яй хӀокху меттигехь бахаш. Дуккха накопитель. Воккха кхачанаш. Воккха кхачанаш. А, хӀун ду? Лелахча дукха хи дика хила ца Ӏаш. О, шен да долийла цунна. Делла долу даржаш цхьа ца хууш дара ма дац, воккха кхачанаш аьлла. Воккха кхачанаш ву хьо. Шайна хьаетташ. Молли тоьхна гӀудана хӀун до вайша? Стейкаш яцара? Молли меттиг со сайр. А, кхин со ца яхаш. Чу меттиг Ӏацано еш ду хӀинца. Хьо метта чохь накопитель гӀерташ. Дукха. ХӀокху чохь. Эццахь схьадогӀуш ду хӀара селхо. Хьабибиг хӀун эр дара? И Хьабибигим, Хьабиб стаг ву. Хьан веанехь, иштта стейкаш юуш Ӏийр вара вари? Стейка метте-метте юур ю, шен заман чохь вогӀур ву. Дала мукъалахь. Аьлчи, ас вола ца аьлчи, кхуза вогӀур вац. Ахьа вола ца олуш доьзна ду-кх, шадерг дуй? Ахьа вола аьлча вогӀур вуй? ВогӀур ву. Всё, Хьабиб. Цхьа хан ю оцу хӀуманна. Хьабиб, тӀаккха хьо хьавалор ву-кх, хьеца веш, Дала мукъалахь. Хьуна аттам ду кхузахь Ӏийча, УВС-р кетӀа Ӏаш чула. Чуьркаш яц, цхьа а хӀума дац. Хьан мо вон ша боху бо, хьан веача, веза бендерг хьо боху ша вуьтур вац. Вуьтур ву хиъна Ӏийчахьана ваьлла. Хиъна Ӏийчахьана ваьлла. Цхьа а хӀума дац. ЦӀе ягичахьана, да, действительно, Хьабиб, кочегар хир ву хьо. Доцу божа, сварка йичахьана, кхузахь хиъна Ӏийчахьана ваьлла. Всё, Хьабиб, хеш ду хьуна. Накопитель хӀокхахь я. Дог ойла ю. Сацам хила кхузахь йийр ваьлла. ХӀара чоь полна хьацӀанйина оха.